Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balai siap je. Lebih pai ke sawah mengopi tu main nanti mani je lah. Jak. Nanti setuju apa? Nanti setuju sudah lintau. Nanti Pesaman, Pariaman, le siap je. Bukit Tinggi. Nanti Upi. Lainnya. Sigilbi le siap je. Lainnya. Nazla. Ya syukurlah. Ya. Kapado bapak ibu sanak saudara di masa jola barado pada kesempatan kini ko. Berdoa kita kanang kuasa mudah-mudahan umur panjang rezeki murah padi menjadi hari pengujian. Barake segala nang kedikako. Ma bagian. Ndak lupa kita salami kepada nenek mama alim ulama cadik pandai pemuka masyarakat, Bapak Gubernur, Bapak Wali Kota, Bupati, Pak Camat, Pak Lurah, Pak Jorong, kadi baca jo. Aja Bapak RT, perantau Minang nantak kalupo rumai. Kita sambung cerita maling kundang bagian yang kedua, cerita bana lemo laki ni. Kalau cerita ka dicaliak ka bulakang bapak kandung pai merantau pai balabu hanya lai. Tinggal mande nanjo maling kundang. Kadi baca cendonyo ayah kandung dek labat tahun dirantau orang mabai. Labat tahun dirantau orang dak ada kabar bapak malin ke pulang citu bana lemo laki ni. Babi hari, babi bulan dicalik yo kata pilawi dek mandekan wang. Rasa ka pulang yo bapak malin. Rasa ka pulang yo ayah malin. Nan malin kundang bertambah gadang yo rajin bakarajo anak ko elok sayang orang sakuliliang. Disuruh mengapiang kayu nyo namu, disuruh menggali nyo namu, disuruh membongkar kajurumudi nyo namu pulo. Capek kaki ringan tangan anak ko nencadi indak tawado. Malin bantu itu bana malin selama di rumah pulai dek bapak ndak kunjung yo pulang, dek bapak di rantau ndak kunjung yo tibo yo baji baku bana. Malin mama nolong mandekan duang. Kau disuruhnya ke pasarnya bagage ke pasar. Disuruhnya menangko ikannya bagage nangko ikan. Disuruhnya kalapau. Nyola bagage pe kalapau. Kalau maling kundang kadi baco citu bana lemo laki ni. Kadangnya lenakal lay pulo, kadangnya elok Allah hurabi. Tiba di mencipat tekongnya ke 10. Kok ada orang menggambarnya 10, kok ada orang mencaburnya 10 mencabur. Aku ada orang mempatuk lelenya ke 10. Kok mencik-mancik orang hanyalah 10 mah bagi. Kok membadi-badi batuang orangnya 1 lo badi-badi batuang.
Acuy tu bana lemalin kundang anak pantai di Muaro. Wakatula bajalan yu hari baganti minggu baganti bulan baganti tahun. La remaja yu cendonyo malin bakatula malin bagulambe kemande kandung o mande dangakan jale-jale. Ambo nak pai karantau orang mande habi ambo turui ayakan wang di mano ko ayakini lai koi duit yu ayakan wang ambo kaman cubo merubai duit mandai manjawi mandi kanduang bagu lambe o malin usala pai marantau lena ya siapa mandi di rumah dari ketik mandi gadangkan kini lah gadang rupo iko ape kapai pulo karantau orang kok samu pulo jo abak bekona kok indak ke pulang pulo dari rantau mana kaman jawe malin di sini napo jawe malin usah itu mandi pikirkan usah itu oh namande ino kan nyampang kok banyak kepeng awak isu nyampang kok banyak ame awak isu adeng ke pulang membawa mande ke Subarang untuk duit mande yu ame den cari untuk mande yu kepeng den cari oh mande yo bare ati manangi la mande masu itu ko yo kare yo ati karantau orang elo la di rantau orang na budi bayi babaso basi kakok nang ketujuh de orang amang ecik di bawah-bawah usah sombong-sombong capek kaki ringan tangan kok itu bana lama laki ni mendekan duang ya kawarangke yu malin kadagari Subarang balai la malin nyolai oleh kabasu yo pa orang lah banyak orang namanya bui kok nyampang gadang anakku isu cerdas anakku mah kok payahnya kasih barang tu kayu ni besok mah cuy tu bana kecik orang kampung kini malin balai nyolai kini malin balabu menurui abah di mana abak kini kok nyampang mati abak di rantau di mana arwah abak tajelonyo oh mabai sampai di siko dulu kita baca sejarah malin pai merantau naik kapal tinggal mande nan di rumah tinggal mandekan uang semuanya seorang oh di rumah mah bagian amalin pabilo kepulang le dari rantau